Di'ak kmanek maluk ouvintes no telespetadores, i bem-vindo novamente mai programa ida-ne'e, hamutuk ho ha'u Marcelina de Jesus. No ha'u Natalino de Jesus. Hanesan baibain durante oras ida nia laran, ami sei akompaña ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek ho informasaun oioin. Iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e, ami espera katak ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek nian, iha rai-laran no rai-liur ne'ebé akompaña hela programa ida-ne'e, ami espera katak ita-boot sira ho kondisaun ne'ebé mak di'ak, no bele akompaña programa ida-ne'e to'o nia rohan. Di'ak ouvintes no telespetadores Dadeer Kmanek, ba edisaun ida-ne'e ita sei ko'alia kona-ba servisu husi Sentru Lojístiku Nasionál, no mós preparasaun ba previzaun hamlaha iha Timor-Leste, hamutuk ho Señór Augusto Júnior Trindade, nu'udar Prezidente Sentru Lojístiku Nasionál. Dadeer kmanek. Dadeer kmanek. I di'ak ka lae? Di'ak, di'ak loos. Ami espera katak ita-boot sempre di'ak. Sempre di'ak. Di'ak, antes ita ko'alia kona-ba servisu no mós previzaun hamlaha, ne'ebé maka preparasaun husi Sentru Lojístiku Nasionál ninian, maibé ita esplika uitoan uluk kona-ba ezisténsia husi Sentru Lojístiku Nasionál iha Timor-Leste. Uluk nanain ha'u agradese ba GMN, bele fó ha'u oportunidade em nome do Centro Logístico Nacional para fahe uitoan hanoin sobre situasaun atuál ne'ebé agora sede iha rai-laran, alerta ne'ebé, alerta mundiál ne'ebé ne'e agora sai preokupasaun ema hotu-hotu nian. Atu hatete katak Sentru Lojístiku Nasionál moris husi Dekretu-Lei 26 de 2014, ida ne'ebé fó liu atensaun todan ba oinsá atu asegura rezerva estoke nasionál. Maibé importante mak oinsá atu promove, proteje produtu lokál ba asegura konsumu nasionál. Atu hatete katak mandatu ne'e ne'e mandatu boot ida, i mandatu ida ne'ebé ne'e ne'e fó Sentru Lojístiku Nasionál tenke kria servisu hamutuk ho liña ministeriál sira seluk, liuliu Ministériu Agrikultura, Sekretaria Estadu Kooperativa, IGE, para oinsá bele la'o hamutuk hodi haree situasaun ida-ne'e. I ho parseiru internasionál sira, hanesan World Food Program, hanesan FAO, hanesan UNICEF, para bele servisu hamutuk. Ezisténsia Sentru Lojístiku Nasionál, katak oin, primeiru mak atu garante estoke nasionál, mas segundu oinsá atu haree ba fluktuasaun presu iha merkadu. Se derrepente iha merkadu, tanba ita menus husi ai-han, depois iha derrepente presu ne'e sa'e tiha, entaun Sentru Lojístiku Nasionál tenke halo lalais intervensaun ida para normaliza hikas fali presu ne'e. Para komunidade sira, liuliu konsumidór sira bele satisfás ho presu ida ne'ebé hanesan iha territóriu tomak ba sira. Mais ou menus ne'e ezisténsia báziku ne'ebé Sentru Lojístiku Nasionál asume. Molok ita tama ko'alia kona-ba, ita haree mudansa klimátika ne'ebé mak iha mundu, iha Timor-Leste, ita mós iha mós hanoin katak ba oin ne'e ne'e sei iha hamlaha. Maibé ita ko'alia kona-ba fluktuasaun folin sasán iha merkadu, iha mós, ita-boot sira katak promove mós foos rai iha merenda eskolár. Karik ita-boot bele esplika uitoan, ita haree ba iha previzaun tempu ne'ebé mak akontese, fluktuasaun folin sasán iha merkadu, i depois ita haree kona-ba foos ne'ebé mak ita agora promove hela atu ba merenda eskolár. Karik ita bele esplika kona-ba ida-ne'e. Ha'u hanoin informasaun ou alerta kona-ba Global Hunger Index ida-ne'e ne'e importante tebetebes. Ne'e hanesan alerta mundiál ida ba nasaun hotu-hotu. Ba nasaun hotu-hotu katak se ita la tau atensaun másimu, entaun hamlaha ne'e sei mai. Entaun, iha situasaun ida-ne'e ne'e, iha indikadór lubuk ida mak bele sukat katak nasaun ida-ne'e tama ona kategoria ida be, hamlaha ne'e ka lae. Por ezemplu, iha indikadór tolu ou haat, indikadór primeiru maka labarik ki'ikoan sira-nia, labarik ki'ikoan sira di bawah 5 tahun be mate ne'e. Ne'e hira. Populasaun tomak ne'e nia gizi ne'e halo nusá. Sin, nutrisaun. Nah, depois stunting. Depois labarik sira di bawah 5 tahun ne'e ita trata ho di'ak ka lae. Nah, ne'e mak sai indikadór sira ne'ebé ne'e bele hatete ba ita katak, oh, situasaun ida-ne'e hela, nasaun ida-ne'e hela situasaun ida susar, i se ita halo penanganan ida lalais. Mas haree ba situasaun Timor-Leste ne'e, indikadór tolu ne'ebé mak ita mensiona, ita hotu, tolu ita preenxe hotu kedas, ka ita-nia númeru ne'e liu husi ida-ne'e, i katak ita preenxe rekizitu ne'e ita tama hotu iha laran ka iha balun ne'ebé mak ita la preenxe? Ha'u hanoin, até data, ita seidauk hetan dadus ida konkretu hosi Ministériu Saúde sobre situasaun ida-ne'e. Tanba sé mak bele hatete ba ita katak iha Timor ne'e ne'e ema barak kurang gizi, ou labarik sira sofre ona stunting, ou labarik sira ita la halo tratamentu di'ak, ne'e só Ministériu Saúde. I até data ita seidauk rona, dezde kedas alerta mundiál ne'e sai, ita seidauk rona Ministériu Saúde hatete buat ruma. Signifika katak ita situasaun normál hela. Maibé alerta ne'e bele loos, bele la loos. Mas alerta ne'e atu dada atensaun husi ita de'it para oinsá hanesan nasaun ita preokupa ona para buka ona oinsá atu buka dalan para tau ona ita-nia rezerva ida natoon, para atu haree hotu aspetu hotu-hotu para bele asegura ona katak se derrepente buat ne'e akontese duni mai ita bele hasoru ho di'ak. Agora, ko'alia kona-ba situasaun ida-ne'e, ita ko'alia uluk kona-ba oinsá ita-nia preparasaun iha rai-laran. Ita-nia produsaun iha rai-laran to'o ka lae. Ita-nia produsaun iha rai-laran ne'e dehan organik. Mas organik ne'e nia gizi ne'e halo nusá. Terukur ka lae. Entaun buat sira-ne'e hotu mak bele hatete ba ita katak ita preparadu ona ka lae. Se buat ne'e mai ita preparadu ka lae. Agora, Sentru Lojístika Nasionál, hanesan ita-boot sira hatene, ohin iha inísiu ha'u hatete kona-ba Sentru Lojístika Nasionál nia ezisténsia. Ami haree liu ba oinsá rezerva estok nasionál ne'e tenke sufisiente. Entaun, servisu maka'as ho Ministériu Agrikultura para atu halo supervizaun ba produsaun rai-laran. Ita haree katak produsaun rai-laran la'ós aas. Ita-nia produsaun rai-laran mós tun hela. Kompara ho konsumu nasionál ba tinan ida, ita-nia produsaun rai-laran ne'e bele kobre de'it fulan rua, fulan rua i tal, fulan rua balu. Signifika katak iha gap ida boot tebes entre demanda ho supply ne'e. Agora, iha permintaan ne'e boot. Maibé ita-nia produsaun rai-laran la sufisiente. Tanba ida-ne'e mak ita-boot sira haree katak foin lalais ami halo enkontru ida ho ajénsia importadór sira. Para atu haree katak, oke, setór privadu iha situasaun hanesan ne'e, setór privadu mós ita presiza sira-nia kolaborasaun para atu hatete katak ita-boot sira-nia rezerva ne'e sufisiente ka lae. Agora, iha Timor, ita bele hatete katak normalmente udan mai iha Novembru, Dezembru, Janeiru, Fevereiru, ne'e udan boot. Depois, iha Dezembru mós ita hasoru tan Natál ho Tinan Foun. Entaun, ne'e fó kedas impaktu ba se rezerva ladún sufisiente, presu ne'e bele sa'e. Oke. Presu ne'e bele sa'e tanba udan mai bele halo tiha estrada sira ladún di'ak, depois ema sira rurál ne'e bele hetan afetadu husi ne'e. I segundu maka, tama ona Natál ho Tinan Foun, demanda ne'e boot tebes. Oke. Ba konsumu. Ida-ne'e. Mas se ita haree kona-ba ohin ita esplika kona-ba ita-nia produsaun la bele responde ba nesesidade hotu ne'ebé maka husi ita-nia komunidade. I ita mós rona katak husi governu mós sosa foos ne'ebé maka haruka husi rai-liur mai iha rai-laran. Maibé ita haree iha média sosiál, ha'u hanoin ita-boot mós hatene kazu ida-ne'e. Até mai foos sira-ne'e tau iha armazén to'o estraga. I ba ita flutuasaun folin ne'ebé mak ita depende ba demanda kada fulan ne'ebé ita mensiona. I depois folin sa'e, flutuasaun ita bele komprende. Maibé, oinsá mak bele hatama komunidade sira, ohin sira ne'ebé mak agora akompaña ita dala ida ne'e. Foos sira-ne'e iha laran ne'e to'o até dodok ka aat de'it. Oke, ha'u hanoin, primeiru maka ita tenke muda tiha mindset ida, husi ita-nian hotu-hotu katak, ita labele mai katak, oke, foos iha armazén ne'e pasti aat. Entaun ita tenke muda tiha. Entaun, knaar ida ne'ebé ami hetan, ho responsabilidade tomak, oinsá halo melloramentu ba prosesu sira-ne'e. Oke. Tanba ida-ne'e maka Sentru Lojístika Nasionál sempre nakloke. Nakloke ba monitorizasaun, supervizaun, husi entidade hotu-hotu. I liuliu agradese tanba média sempre halo kobertura ba atividade Sentru Lojístika Nasionál nian para atu hatete katak ita agora iha faze ida ne'ebé. Faze ida nafatin ema haree Sentru Lojístika Nasionál ne'e, ema haree, oh, ne'e foos aat. Sentru Lojístika Nasionál, oh, ne'e la di'ak, ne'e hahán la di'ak. Entaun, mindset ne'e tenke muda. Muda ho saida? Muda ne'e ho hahalok, muda ne'e ho servisu maka'as, muda ho serví ida ne'ebé di'ak ba komunidade. Entaun, ha'u bele hatete katak perguntas ne'e interesante. Tanba ema barak hanoin katak, oh, foos governu ne'e foos aat. Mas ha'u bele hatete katak 2017, fim de 2017, mak Sentru Lojístika hatama foos husi Vietnam, 1900 toneladas. Maibé, 2018, 2019, até data, ita la hatama foos. Hosi 2018 ita halo distribuisaun hotu ona. Distribuisaun hotu ona. Ha'u bele hatete katak, wainhira ha'u foti mandatu ida-ne'e ne'e, iha Sentru Lojístika Nasionál, iha armazén, iha hela fó sira ne'ebé anteriór. Oke. Ya. Agora, ita-nia problema iha armazén, maka problema ba manajemen iha armazén, iha fumigasaun. Fumigasaun ne'e ne'e, tanba normál, fumigasaun tenke fulan neen dala ida. Mas kuandu ita tarde uitoan, ita bele halo fumigasaun. Entaun, kuandu la halo fumigasaun, ho armazén ida ne'ebé ita-nian la'ós modernu. Entaun, temperatura iha laran ne'e ne'e bele afeta kedas ba foos ida be ita rai iha laran ne'e. Por ezemplu, ita ko'alia loloos de'it katak iha Dili, armazén iha Tibar, armazén iha Bebora, ita bele haree. Kuandu ita-nia rai ne'e manas, manas tebetebes. Mas kuandu malirin fali, kalan ita toba dadeer ne'e tenke taka heen ona. Ida-ne'e fó afeta kedas ba temperatura, sirkulasaun be udara iha armazén laran, halo haree sira-ne'e, foos sira-ne'e sai tiha kinur. Kuandu sira sai tiha kinur, la signifika katak foos ne'e aat ona, ema labele han. Maibé, kuandu ema te'in sai kinur tiha, entaun ema hotu-hotu dehan ona buat ne'e aat. Entaun husi ida-ne'e, wainhira ami halo tiha avaliasaun, ami komesa koko atu buka dalan para oinsá atu rezolve situasaun ida-ne'e. Ami buka dalan, depois halo ona fumigasaun, halo ona, haree ona para jestaun ida ne'ebé di'ak, para atu haree katak oke, foos ne'e tama uluk ona, nia tenke sai ona. Entaun, knaar ida ne'ebé sentru lojístika iha, maka oinsá atu haree balansu. Balansu ba sé, wainhira intervensaun. Presu ne'e sa'e, ó tenke halo intervensaun. Mas presu la sa'e, ó labele husik nafatin foos ne'e iha armazén. Tanba ita mós husi setór privadu moris. Maibé, se ita husik beibeik foos ne'e iha armazén, signifika ita husik hela problema ida ba ita tanba situasaun ida ohin ita hasoru ne'e, foos ne'e bele aat. Entaun, husi apoiu humanitarian sira, ami fó apoiu. Para atu hatete katak foos ida ne'ebé tama uluk ne'e tenke sai ona, tenke sai, tenke sai. Para labele husik foos ida. Normalmente foos sira, foos importasaun sira-ne'e ne'e, labele kleur liu armazén ne'e liu tinan ida. Oke. Agora, ita-nian ne'e kuaze tinan ida ho tinan balu, ne'e tanba problema jestaun. Tanba tama mai kleur tiha ona. Se tinan ida ita la halo tan cek ba nia, hanesan ohin temperatura ita dehan ne'e piór liután. Ne'e bele afeta duni. Tanba ida-ne'e mak ita-boot sira haree uluk, foos kuandu ba merenda eskolár. Ema barak hakilar, oh, merenda eskolár ne'e foos la di'ak, governu fó foos la di'ak, buat hotu-hotu. Maibé, dezde ke ha'u foti mandatu ne'e, ha'u hatete. Tanba uluk ha'u antes mai Sentru Lojístika Nasionál, ha'u iha merenda eskolár, hasoru ne'ebá. Situasaun ida ne'ebé mak hasoru maka ne'e, iha edukasaun nia armazén sira-ne'e ki'ikoan, ventilasi ladún di'ak. Wainhira ita lori bá, tenke tau iha ne'ebá. I ha'u hatete ona agora lae. Wainhira imi presiza mai foti iha Sentru Lojístika Nasionál, la tau iha imi-nia armazén. Oke. Só hanesan ne'e maka governu, liuhusi Sentru Lojístika Nasionál, bele kontrola kualidade husi foos ne'e. Se tau ona ita-boot sira-nia armazén, depois armazén ida ladún iha sirkulasaun anin di'ak, bele afeta duni ba foos ne'e. Di'ak, maibé aleinde foos sira ne'ebé mak iha armazén, ita-boot sira distribui ba iha eskola sira hodi halo merenda eskolár. Aleinde eskola sira, ita-boot sira distribui tan ba komunidade balun ou distribui tan ba parte hanesan karik sira hetan dezastre naturais ruma, ita-boot sira distribui mós ba sira ou apenas ba de'it iha merenda eskolár? Lae. Tanba kada tinan ita dehan foos tenke distribui. Oke, Sentru Lojístika Nasionál foti funsaun rua. Ida mak oinsá hatama fali osan ba kofre Estadu. Oke. Katak osan ne'ebé ita hola foos husi liur ou ita kompra husi komunidade sira, ita dulas tiha. Balu ita tenke halo komersializasaun duni, hatama fali osan ba kofre Estadu. Oke. Maibé iha mós funsaun seluk maka apoiu humanitarian sira. Oke. Apoiu humanitarian ne'e maka Sentru Lojístika Nasionál até data servisu hamutuk ho programa merenda eskolár, Ministériu Edukasaun nian para apoiu ba programa merenda eskolár. Agora ita tama ona iha pilotu ba foos rai. Ita mós servisu hamutuk rutina ho MSSI. Ita sempre tinan-tinan ita apoiu sira, apoiu ba programa oioin, ida ne'ebé ne'e sira hasoru, por ezemplu, hanesan orfanatu sira, grupu vulneravel sira, mai koléjiu sira-ne'e, ita apoiu sira, apoiu husi humanitarian ba sira. Depois ita mós agora servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl ba haree dezastre naturais sira-ne'e. I servisu kooperasaun di'ak tebetebes ba problema konflitu bairru-bairru sira. Nah, ida-ne'e mós ita halo hela. Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, servisu maka'as tebetebes ho Sentru Lojístiku Nasionál, por ezemplu, ita haree foin daudaun kazu ai-han iha fatin-fatin barbarak tebetebes, i ami fó kedas 125 toneladas foos, ida ne'ebé tuir ita haree katak kualidade di'ak, ba kedas komunidade imediata. Wainhira deteta katak komunidade presiza, governu bainhira de'it bele husu mai Sentru Lojístiku Nasionál, halo kedas intervensaun. I ita fó. Ya, ha'u hanoin interesante servisu lojístika nasionál ne'e, servisu la'ós fasil, tanba tenke responde nesesidade, demanda hotu, ya, timoroan sira-nian, la'ós de'it ba merenda eskolár, maibé ba mós iha dezastre naturais ne'ebé komunidade sira hasoru. Maibé interesante ita ko'alia kona-ba ita-boot sira-nia kualidade ne'ebé mak ita iha, iha Sentru Nasionál Ai-han ne'ebé Sentru Nasionál Lojístika iha, atu bele responde ba iha komunidade sira. Maibé ita ko'alia kona-ba, ita sei ko'alia kona-ba foos, molok ita tama kona-ba previzaun tempu kona-ba ne'ebé mak sei afeta. Iha balun ne'ebé maka ita ajuda ba iha ministériu ne'ebé mak servisu hamutuk, depois ita tenke fó foos. Iha komunidade ba, oinsá mak komunidade bele hatete katak foos ida-ne'e ne'ebé ita-boot sira bá ne'e, iha indikadór saida ne'ebé ita bele hatene katak foos ne'e la iha kualidade ka foos ne'e liu ona prazu ka foos ne'e la iha nutrisaun ne'ebé mak di'ak. Ok. Ha'u hanoin ida-ne'e ne'e interesante mós. Interesante mós tanba primeiru maka ne'e, objetivu loloos husi governu ida-ne'e ne'e, atu oinsá konsidera nia povu ne'e ne'e ho dignu. Ya. Wainhira ko'alia kona-ba konsidera povu ho dignu, ita mós tenke trata sira di'ak. Entaun ita-nia pelayanan ba sira, liuliu hanesan parte ami-nian, tenke mós haree katak fó foos ida ba komunidade, tenke fó foos kualidade. La'ós foos ida naran fó tanba atu responde lalais ohin sira hamlaha, fó foos ida, depois afinál foos ne'e bele afeta fali ba sira-nia saúde iha tempu naruk. Entaun saida mak ami halo? Saida mak ami halo ne'e maka ami kontrola agora, kontrola nafatin katak foos ne'e tenke iha situasaun ida ne'ebé di'ak. Fumigasaun tenke la'o. Fumigasaun tenke la'o para labele iha kutun, labele halo be armazén mós ami komesa hadi'a para manulin sira labele lori fo'er tama. Depois jestaun iha armazén ne'ebá ne'e tenke hamoos, dadeer hamoos, lokraik hamoos para atu hatete de'it katak minimal iha armazén ne'e buat aseguradu. Segundu maka, ami sempre hatete, kuandu wainhira ami halo distribuisaun, tantu ba merenda eskolár, tantu ba MSS, ou Protesaun Sivíl, ou ami halo intervensaun, ami sempre hatete. Iha saku laran ne'e tanba ita la ho matan deteta katak iha saku laran ne'e enxe saida. Maibé, nakloke, se ita-boot sira ohin hola foos husi Sentru Lojístika Nasionál, ho marka governu, marka CLN, ou hetan apoiu umanitarianu CLN, mak afinál iha laran ne'e deteta katak iha balu foho ona, la presiza halo publikasaun ida ne'ebé hanesan politiza fali tiha buat ne'e. Mai ko'alia didi'ak, lori fali mai ami troka, ami bá troka kedas. Entaun ida-ne'e mak atu bangun de'it kesadaran ida husi ita hotu-hotu. Katak, mai ita haree ita-nia estadu ne'e, haree ita-nia governu ne'e, mós ita fiar katak governu sei la fornese buat ida ne'ebé afeta. Maibé iha saku laran ita la hatene katak buat hotu-hotu di'ak ka lae. Por ezemplu, ita bá hola sasán iha loja. Ita mós la hatene katak iha laran ne'e es krim ne'e afinál di'ak loos ba ita. Katak es krim ne'e mós iha kontaminasaun tiha ona karik. Ita loke mak ita foin hatene ka lae. Entaun ne'e mós foos ne'e. Entaun saida mak ami halo maka komunikasaun. Divulga informasaun ba identidade hotu-hotu. Katak oke, se foos ne'e iha laran, saku ne'e iha laran mak la di'ak duni, la signifika katak governu hakarak trata nia komunidade ho foos aat. Entaun mindset ida-ne'e tenke muda. Ita presiza kritika duni estadu, kritika duni governu, mas ida konstrutivu. Presiza para hadi'a. Se ita hakarak hadi'a hotu, entaun ita presiza fó kritika ne'ebé konstrutivu para bele hadi'a. Agora, se ita loroloron mak sosiál media hatete de'it, oh, foos CLN ne'e dodok de'it, foos CLN ne'e aat, foos CLN ne'e foho. Mas ohin ita husu dehan, halo favór, ita-boot lori fali mai para ami bele troka. Mas foos ne'e la iha, la lori mai. Entaun signifika katak ita manipula tiha ona opiniaun públika ho polítika ida ne'ebé ne'e tanba ita diferensa, ita-nia diferensa ne'e ita la maneja ho didi'ak. Ita-nia diferensa ne'e ita lori tiha ba tataran ida ne'ebé ne'e halo katak halo luan tan gap ne'e. Entaun ida-ne'e ne'e mak ita-nia problema. Ha'u kontente loos ho perguntas ne'e, tanba ohin iha GMN, ha'u hanoin ema barak asiste karik, ha'u atu hatete ida-ne'e, mai ita bangun kesadaran ida-ne'e. Liuliu joven sira. Joven sira tenke iha kesadaran ida katak ita presiza tama ona nasionalizmu foun ida. Para atu hatete katak rai ida-ne'e ita hotu-hotu nian. Rai ida-ne'e ita hotu-hotu nia kontribuisaun. Se ita ohin kritika de'it, kritika, kritika mós la fó solusaun. Entaun kritika ne'e la vale buat ida. Tanba ema dehan, ó só hatene mak kritika, mas solusaun saida? Entaun ha'u hanoin katak lisaun boot ba ita hotu iha rai ida-ne'e. Mai, ita hotu-hotu fó opiniaun. Tanba ne'e nasaun ida demokrátiku tebetebes. Nasaun ida ne'ebé ne'e ita bele haree indeks demokrátiku iha mundu ne'e Timor mós komesa sa'e ona iha rating ida ne'ebé di'ak. Ha'u hanoin, ha'u agradese tebetebes ba ita-boot na'in-rua tanba bele koko atu fanu ha'u ho be situasaun ida-ne'e, ha'u bele fó resposta ida-ne'e. Anu interesante tebes, ita sei ko'alia kona-ba oinsá previzaun tempu ba iha hamlaha ne'ebé mak ema prevee sei akontese iha mundu, inklui mós Timor-Leste, ita sei kontinua kona-ba ida-ne'e, mas ita pauza uitoan lai, depois ita kontinua. Obrigadu. Ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, keta dook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, telespetadores, sei nafatin iha programa Dader Kmanek. Ita kontinua ho ita-nia konversa, hanesan ohin ita esplika ona kona-ba alerta ba mudansa klimátika ninian, kona-ba previzaun hamlaha iha mundu no mós inklui Timor-Leste. Husi Sentru Lojístiku Nasionál, oinsá ho ita-boot sira-nia preparasaun relasiona ho situasaun ida-ne'e? Ok, Sentru Lojístiku Nasionál, dezde kedas iha alerta ne'e, ami fahe ona informasaun ne'e kuaze ba liña ministeriál sira lubuk ida, i ami halo diskusaun ho Ministériu Agrikultura, halo diskusaun ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun rasik, para oinsá ita atu counter be informasaun sira ne'ebé mai. Alerta ne'e importante ba ita. Alerta ne'e atu fanu ita katak ita atu hasoru situasaun ida ne'ebé difisil. Entaun, wainhira alerta ne'e sai, GMN rasik bá to'o, bá buka ha'u iha fatin balu ne'ebá, bá halo kedas entrevista, i ha'u hatete ne'ebá katak alerta ne'e buat ida di'ak. Mas alerta ne'e bele loos ou la loos. Ne'e previzaun ida. Previzaun. Previzaun ne'e bele loos ou bele la loos. Maibé previzaun ne'e di'ak. Previzaun ne'e di'ak tan saida, wainhira ita-nia previzaun halo ita komesa ona hati-hati para atu hasoru buat ida-ne'e. Ita-nia preparasaun saida? Ita halo saida para se buat ne'e mai duni, la mai, graças a Deus. Mas se mai, ita halo nusá? Entaun, Sentru Lojístiku Nasionál foti kedas asaun imediata, halo enkontru liña ministeriál sira, primeiru. Segundu, halo enkontru ho parseiru dezenvolvimentu sira. Ami halo enkontru ho WFP, halo enkontru ho JICA, halo enkontru ho, agora iha tempu badak sei enkontru ho FAO, para hodi haree situasaun ne'e. Maibé, iha Timor, iha hela parseiru ida importante tebetebes, setór privadu. Entaun, tanba ita adota hela merkadu livre, ida ne'ebé ema hotu-hotu bele iha direitu para hatama. Entaun, ami mós servisu hamutuk ho setór privadu sira, rotina enkontru sira para atu hatene. Ita-boot sira-nia rezerva stok nasionál loloos ne'e hira. Se derrepente situasaun ida-ne'e akontese, presu ne'e mudansa ka lae. Sin. Entaun, ida-ne'e ami halo diskusaun. Primeiru, ami haree uluk ba uma laran. Sentru Lojístiku Nasionál, iha tinan ida-ne'e ne'e, ita-nia kapasidade atu hasoru situasaun ne'e hira. Produsaun rai-laran agora hira. Ha'u bele hatete katak, tuir dadus ne'ebé ne'e Ministériu Agrikultura fó, liuhusi Diresaun Nasionál Hortikultura Estensionista fó katak, tinan ida-ne'e ita-nia produsaun ba hare iha Timor, iha hare kulit de'it, 55.000 lebih ton. Maibé, nia dulas tiha, ba sai foos ho 60%, hosi hare kulit ba foos 60%, ne'e ida di'ak ona, entaun hetan de'it 33.000 ton. Sementara ita-nia konsumsi nasionál tinan ida-ne'e ne'e boot la halimar, tinan ida-ne'e ne'e 133.900 lebih ribu ton. Ne'e katak la to'o, la to'o bele roda, la to'o liután. Sin. Husi ita-nia konsumsi fulan ida iha Timor ne'e ne'e, tuir dadus ne'ebé ne'e ami iha, kalkulasaun ne'ebé Sentru Lojístiku Nasionál iha, 11.000 lebih ton. Signifika katak se ita iha de'it 33.000 produsaun nasionál, ne'e atu hatete katak ita bele kobre de'it fulan tolu. Fulan tolu. Fulan rua, fulan rua liu, fulan tolu. Maibé realidade ne'ebé ita hasoru mós maka ne'e katak grupu agrikultór sira, sira wainhira kuda tiha, sira barak la'ós fa'an hotu mai ita. Ne'ebé dadus ida ohin hatete dehan 33.000 ton, ne'e la'ós mai hotu Sentru Lojístiku Nasionál. Oke. Ne'e balu sira rezerva hela iha uma para sai fini, balu sira rezerva hela para sira rasik konsume iha uma laran. Entaun, ida-ne'e ne'e mak fó afeta ba ita katak, ita la iha estatistikamente, ita la iha dadus ida konkretu, atu hatete katak ita produsaun rai-laran ne'e hira. Entaun, ida-ne'e, primeiru ita-nia problema maka ne'e. Ita seidauk iha dadus ne'ebé mak klaru, atu hatudu katak ita-nia produsaun kada fulan ou kada tinan ne'e hira, ita seidauk iha. Seidauk, seidauk. Ida-ne'e mak ita-nia problema. Oke. Ne'e baze loloos ba ita ko'alia tanba bolu, kuandu bolu ha'u mai hanesan ne'e, ou bolu diretór sira seluk mai, importante mak dadus ne'e. Ita la bele mai ko'alia retórika dehan ó tenke hanesan ne'e, hanesan ne'e, la'ós. Ita ko'alia dadus, katak dadus ne'e maka ne'e. Entaun, bazeia ba dadus ne'e ha'u bele hatete katak ita iha gap ida boot tebes. Gap ida por volta de 99 mil e tal toneladas por ano mak ita presiza. Entaun, mai husi ne'ebé? Entaun, ita tenke halo importasaun. Oke. Oke. Agora, importasaun ne'e tanba setór privadu sira foti ona porsaun ida-ne'e, i polítika governu, oitu governu nian di'ak tebetebes, hatete katak lae, ita dudu lai produsaun rai-laran. Hosi setór privadu sira book an, to'o iha titik ida ne'ebé ne'e, afinál labele, oke, ita hanesan governu, ita halo intervensaun. Para ita mós bele hatama. Maibé, iha situasaun ida hanesan ne'e husik lai setór privadu sira hatama. I ha'u bele hatete katak setór privadu sira fó garante bahwa fulan ida, fulan rua, fulan tolu mai oin ne'e, sira bele kobre hela situasaun hamlaha iha fatin hotu-hotu. Entaun, saida mak ami halo ho sira? Ami iha tempu badak sei ko'alia nafatin ho sira, para sei bele halo akordu ida ho sira, MOU ida ho sira, para se situasaun difisil, ami foti lalais fó sira, ne'e primeiru. Segundu, se hamutuk ho sira hasoru Natál ho tinan foun, se bele hamutuk ho sira ba halo intervensaun direta ba iha munisípiu sira, ba to'o postu. Ba halo bazar baratu ida, maibé presu ne'e labele iha mudansa. Presu ne'e, presu ida nafatin iha Dili ne'e. Por ezemplu, 25 kilo, 25 kilo, 10 dólar ou 11 dólar. Entaun, por ezemplu, nia to'o iha foho-rai, tenke nafatin 10 dólar ou 11 dólar ne'e, nia labele sa'e. Tanba ita fó apoiu tomak transporte, ita la'o hamutuk ho sira, halo advertising ba sira. Entaun, ida-ne'e maka atu hatete katak oinsá servisu hamutuk ho sira, para trava katak presu ne'e labele book an, maibé komunidade mós bele kapasidade para bele kompra. Se ita ko'alia kona-ba mudansa klimátika, tuir matenek-na'in klimatolojia sira hatete katak ita hasoru iha problema boot kona-ba klima ne'ebé akontese, sei rai manas iha tempu naruk. Ida-ne'e sei fó afeta ba iha ita-nian katak produsaun ne'ebé maka iha ita-nia rai-laran sei menus. Hanesan ita temi sei servisu hamutuk ho parte hotu-hotu atu bele atensaun. Maibé ita konsiente katak neste momentu ita bele katak tama hela iha situasaun difisil ida-ne'e. Loloos ne'e fulan Novembru ne'e, fulan ita tama loloos ne'e udan ona. Maibé até agora ita katak udan la'ós hanesan baibain ne'e akontese. Agora ne'e ita tama iha situasaun ne'ebé difisil hela. Agora hanesan husi parte Sentru Nasionál Lojístika, ohin katak sei planu ba oin, sei planu ba oin. Saida mak feitu tiha ona atu bele hatama situasaun ida-ne'e? Oke. Hanesan ohin ha'u dehan, ha'u fila fali kona-ba previzaun. Ne'e previzaun ida. Maibé, Sentru Lojístika Nasionál sempre ita-boot bele haree deklarasaun hotu-hotu ne'ebé ha'u fó maka ne'e. Katak molok udan mai ne'e ita tenke prepara sumrina. Entaun sumrina ne'e saida? Sumrina saida mak ita prepara ne'e maka agora ami-nia uma laran ne'e saida? Ami prepara tonelada hira para atu responde situasaun ne'e. Ne'e primeiru. Bele hatete katak Sentru Lojístika Nasionál até ohin loron ami iha de'it 680 ton foos. Mas ami iha hare kulit. Hare kulit ne'ebé agora ami kompra husi komunidade sira. Por volta de 928 ton. Ami iha tan hare kulit ne'ebé anteriór, ne'ebé agora hela ami-nia armazén, 800 lebih ton. Ida ne'ebé kuandu ami dulas, konversa hamutuk ne'e ne'e, ami bele iha sekitar 1.700 ton foos. Foos. Mas setór privadu mós iha, hanesan ohin ha'u dehan. Por ezemplu, ami ko'alia hamutuk ho Lisun, ami ko'alia hamutuk ho Alfamar, ami ko'alia hamutuk ho Perissos. Sira garante katak sira estoke hela. I, por ezemplu, hanesan Alfamar, dia 25 agora, iha tan 5.000 toneladas tama mai. Husi Lisun mós iha ona dalan tama mai. Signifika katak setór privadu mós lakohi lakon oportunidade iha situasaun ida-ne'e. Entaun, saida maka ita presiza hatete katak, oke, ita hotu-hotu esforsu, ita hotu-hotu halo servisu. Maibé hanesan ohin ha'u dehan katak iha 2015, iha ona alerta mundiál kona-ba El Niño. Sin. Iha tempu ne'ebá ne'e ne'e, seidauk iha Sentru Lojístika Nasionál, mas iha seguransa alimentár, iha MTC nia okos. Mas tempu ne'ebá ne'e, tanba lalais, SIGAP, Sua Exelénsia Señór Ministru Gil Alves nia tempu, iha tempu ne'ebá, matebian, foti kedas asaun ne'e de imediata, ita hatama tiha foos 36.000 ton. 36.000 ton ba Timor. I tempu ne'e ita hatama, i husi 2015 mak foos ne'e ita uza hela, uza, uza, to'o 2017, fin de 2017 hotu. Atu hatete katak governu nia asaun mak ne'e tenke ne'e duni. Tanba ita labele hein dehan bainhira. Hanesan ohin ita-boot hatete. Nah, ita-boot ko'alia planu, planu, planu ne'e bainhira. Agora realidade ne'e buat ne'e atu mosu ne'e. Entaun, ida-ne'e mak atu hatete katak asaun sira-ne'e la'o, i polítika governu ida-ne'e ne'e klaru, polítika governu ida-ne'e katak ita labele foti porsaun balu ne'ebé ne'e setór privadu nian. Husik setór privadu mós moris, ho forsa, maibé ita mós garante tuir-tuir hela sira para atu hatete dehan, epa, imi labele, ami tama kedas ona, imi labele, ami tama. Atu hatete katak ita kompetisaun ida ne'ebé ne'e saudavel. Kompetisaun ida ne'ebé ne'e sira mós garante katak kualidade ne'e tenke di'ak, sira mós garante katak presu ne'e la book an, tanba ita hatete, se presu book an, ami halo ona intervensaun. Oke. Se kualidade ladún di'ak, ami halo ona intervensaun. Entaun, ida-ne'e hanesan ita halo parseria ida ne'ebé ne'e, parseria ida ne'ebé saudavel. Parseria ida ne'ebé ne'e iha kompetisaun laran, maibé parseria ida ne'ebé ne'e hatete katak, lae, ita halo ho di'ak. Tanba ita-nia alvu ne'e maka apoiu ba komunidade ne'e. Ita ko'alia kona-ba komunidade, se ita lakohi ida-ne'e akontese tan, ne'e komunidade, ouvintes no telespetadores akompaña de'it dada li'ur ida-ne'e. Iha balu ne'ebé maka hanesan ita dehan lakohi politiza tan folin foos, ita hanoin ita-nia flutuasaun foos ne'e folin tun sa'e iha merkadu, ne'ebé maka akontese. Ne'ebé katak husi foos ne'ebé sai husi Sentru Nasionál Lojístika, ne'ebé folin ne'ebé maka hanesan atu iha munisípiu hotu-hotu, ne'e hanesan de'it. Maibé problema ne'ebé maka akontese, ita bele dehan katak iha ema ne'ebé maka fa'an loja, por ezemplu. Sira mai transporta husi Dili ba ne'ebá, depois sira hasai tuan folin. I mosu ne'ebé maka dezentendimentu katak labele hasai tanba governu hatete folin ida, imi fa'an fali folin ida. Oinsá mak ita-boot hatán ba situasaun hanesan ne'e? Oke. Ami iha ekipa ida halo monitorizasaun, sempre halo monitorizasaun rutina ba presu foos iha territóriu tomak. Ita bele hatete, tanba la iha negósiu ida mak hakarak lakon. Ema hotu-hotu negósiu hakarak buka lukru. I ita tenke hi'it xapeu ba ida-ne'e, tanba ema ida labele soe nia tempu, depois la hetan buat ida. Maibé labele iha ida ne'ebé ne'e sai ona husi ita-nia rasiosíniu katak presu ne'e derrepente aas tebetebes. Por ezemplu, nia foti ho primeiru maun hira. Nia foti kedas husi, por ezemplu, nia foti husi Lixon hira. Ternyata Lixon husik ba nia ne'e 10 dolar. Normál, nia labele fa'an liu husi 11 dolar, 11 dolar kuarter iha fatin sira besik-besik. Por ezemplu, hanesan Ermera, hanesan Likisá, Ainaro, ou Aileu, Manatuto. Nia tenke fa'an karun liu ne'e 11 dolar. 11 dolar kuarter. Agora, ba Fohoré, ba Iliomar ne'ebá, ne'e diferente fali. Tanba transporte ida ne'ebé ne'e husi ne'e to'o iha ne'ebá, bele seluk. Maibé, ita hanesan ohin dehan katak, wainhira Sentru Lojístika Nasionál, kuandu haree situasaun ida-ne'e, tanba ami halo monitorizasaun beibeik ba presu. Wainhira kuandu haree situasaun ida-ne'e, por ezemplu, iha Fohoré, ou Iliomar, derrepente presu ne'e sa'e maka'as, entaun ami halo kedas intervensaun. Tanba Sentru Lojístika nia intervensaun la liu husi 11 dolar. Oke. Presu normál. Normál. Wainhira ami halo 11 dolar, hakarak ka lakohi sira mós tenke hatún ona, hatún ona uitoan. Tanba ema bele hola foos saku ida nia han ba fulan ida, por ezemplu. Fulan ida signifika katak ita-boot nian se 12 dolar, 15 dolar nafatin nia labele hola. Mas bele hatete, iha tinan kotuk ami hasoru situasaun ida-ne'e duni. Oke. Impase polítika ida-ne'e ne'e, derrepente iha Suai ne'ebá ne'e ne'e, to'o tiha ona 18 dolar. Loloos ne'e foos sai iha, loloos 11, mas 11, sira iha ne'ebá ne'e 18 dolar tiha ona. Agora, lalika dook iha Laclubar, por ezemplu. Ne'e sa'e ona ba 15 dolar. Ida besik oan hela ne'e. Entaun, saida mak Estadu ne'e halo, saida mak governu halo, tenke halo kedas intervensaun ida. Depois, bolu kedas importadór sira, atu hatete dehan imi husik ho hira. Nusá mak iha ne'ebá. Entaun, iha fatin barak, iha mundu ne'e ne'e, buat ida be penumpukan ne'e. Ema hola tiha hotu, ema rai hela. Ema rai hela, ema haree situasaun ruma kuandu be emerjénsia, ema hasai fali folin ida aas. Entaun, ita komesa ko'alia ho importadór sira katak lae, sira bele hasai mós la'ós ida barak kedas, depois ema halo penumpukan. Ida-ne'e ne'e labele. Kartel-kartel sira-ne'e tenke hasai hotu. Para labele husik situasaun ida-ne'e ne'e ema balu, por ezemplu, uluk simente. Sira hola mai rai, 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 krize, depois sira hasai tiha presu. Sin. Foos mós hanesan ne'e. Husik, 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 impase ne'e sira hasai tiha presu. Entaun, ida-ne'e maka governu nia obrigatóriu, servisu, halo monitorizasaun ida di'ak, Tun lalais para hodi haree, hodi rezolve situasaun. Maibé ha'u, se iha relasaun nafatin ho ida kona-ba foos ne'e. Tanba la'ós de'it kestiona husi públiku, maibé até ita-nia autoridade balu, ha'u lakohi ne'e lakohi temi naran, maibé iha autoridade balu ne'ebé mak sai mós suspeitu ba iha hahalok hanesan ne'e. Ita-boot hanesan Servisu Nasionál Lojístika. Será que presiza atu ita bele tau folin hanesan ita hatene husi distritu ida, munisípiu ida ba munisípiu ida, tau nia folin ne'e klaru kedas? Por ezemplu, husi ne'e ba Suai, presiza hanesan ne'e ka ou husik hela konforme ita dehan flutuasaun folin ne'ebé mak iha merkadu? Ok. Ha'u hanoin ida-ne'e ne'e ita iha MTCI, iha diresaun ida ba regulasaun komérsiu. Regulasaun komérsiu sira iha market intelligence. Sira hatene katak iha, por ezemplu, agora iha Baguia akontese saida kona-ba presu. Ou iha Atulia ne'ebá agora akontese saida. Ou Lolotoe agora akontese saida. Ne'e sira market intelligence sempre fó informasaun. Agora, informasaun sira mai, ita tuur hamutuk ita analiza kona-ba situasaun ida-ne'e. Agora, bele ita halo uniforme ba presu hotu-hotu iha Timor. Bele, maibé ita adota hela merkadu livre, merkadu ida ne'ebé ne'e kompetitivu. Merkadu ida ne'ebé ne'e mós bele la autoriza governu nia intervensaun barak tebetebes iha situasaun hanesan ne'e. Tanba ema presiza, negosiadór sira presiza moris. Maibé, pergunta ne'e interesante. Por ezemplu, ita bele halo por munisípiu ou por rejiaun, tanba tuir distánsia. SELE ne'e koko ona, koko ona halo buat ida-ne'e. Por ezemplu, wainhira iha tinan ida-ne'e nia laran, wainhira ami servisu hamutuk ho kompañia lokál sira, hosi munisípiu, ami halo. Por ezemplu, hosi sira foti foos, hosi armazén Sentru Lojístika Nasionál nian ne'e, atu ba Suai. Ami fó ba sira por saka 7 dólar 75 cêntimos. Tanba dook tebetebes, buat sira-ne'e hotu. Sira bá fa'an iha ne'ebá tenke 11 dólar. Labele liu husi 11 dólar. Se liu husi 11 dólar, autoridade lokál sira, liuliu seguransa foti tiha. Foti depois telefone ami. Para atu hatete katak saida, atu hatete katak ida-ne'e mak intervensaun Estadu nian. Maibé, ita adota merkadu livre, ita moris hela kompetisaun ida ne'ebé saida, ita labele, Estadu rasik ne'e labele halo buat ida ne'ebé ne'e, halo fali setór privadu sira seluk mate. Maibé, perguntas ne'e di'ak. Ita presiza halo estudu ida. Halo estudu ida para bele hatete katak, epá, nia distánsia ne'e dook tebetebes. Halo nu'usá mak ema fa'an foos iha Likisá, ho ema fa'an foos iha Lospalos ne'e hanesan fali. Ou ema fa'an foos iha Aileu ne'e hanesan fali ema fa'an foos iha Suai. Ne'e labele hanesan. Tanba distánsia. Ema tenke tula. Ema tenke iha be buat ida-ne'e ne'e, ema tula, por ezemplu. Ema bolu osan karrega deskarrega. Ema tula foos mós tenke selu. Ema hatún mós tenke selu. Ne'e kustu tiha ona. Depois husi ne'e aluga karreta iha ne'e to'o Suai hira. Ida-ne'e, to'o iha ne'ebá to'o Suai tenke hatún tan. Ida-ne'e mak atu halo katak presu ne'e ne'e normál, analiza ba cost ne'e ne'e tenke buat sira-ne'e hotu. Biaya hira mak ó selu ba mina, biaya hira ó selu ba tenaga kerja, biaya hira ó selu ba be transporte ne'e rasik. Biaya hira mak ó presiza recover fali ó-nia osan sira ó hasai ne'e, i ó hetan lukru hira. Entaun hosi ne'e hotu mak ita tau be fixed price ne'e ne'e. Nia pasti mak ne'e. Di'ak, ita-nia konversa interesante tebes, maibé tanba kestaun tempu, ami hakarak agradese ba señór nia prezensa iha GMN, hodi fahe ona informasaun kona-ba servisu CLN nian, relasiona ho alerta kona-ba previzaun hamlaha ne'ebé maka sei eziste iha Timor-Leste, i no mós kona-ba kontrolu ba presu foos ne'ebé maka durante ne'e ita-boot sira hala'o ona iha territóriu nasionál. Obrigadu. I hato'o susesu ba ita-boot sira-nia servisu. Obrigadu. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, ida-ne'e mak dada lia ba hamutuk ho Prezidente Sentru Lojístika Nasionál. Espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona, bele tulun ita-boot sira, bele halo ita-boot sira antisipa ba situasaun ne'ebé mak akontese iha ita-nia rai-laran, relasiona ho mudansa klimátika. Ouvintes no telespetadores, keta dook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai. Obrigada, telespetadores, sei nafatin iha programa Dadeer Kmanek. Tuirmai ita bá akompaña matadalan ida ne'ebé bele ajuda ita-boot sira oinsá hakerek no ko'alia Tetun, tuir padraun ne'ebé INL prepara ona. Iha Tetun liafuan kooperativa uza o ida ka o rua. atu ita-boot hatene oinsá ita hakerek liafuan kooperativa. Iha dalan Tetun ita uza O ida ka O rua? Sin, tuir ha'u-nia hatene, liafuan kooperativa ne'e ita uza O rua. Kooperativa ne'e uza O rua. Oinsá ita hakerek liafuan kooperativa. Iha dalan Tetun ita uza O ida ka O rua? Iha dalan Tetun liafuan kooperativa ita hakerek uza O ida. Tanba Tetun ita hakerek tuir pronúnsia. Hakerek tuir saida mak ita ko'alia. Oinsá ita hakerek liafuan kooperativa iha dalan Tetun ita uza O ida ka O rua? Se ita hakerek kooperativa iha dalan Tetun, hanesan sira balu, ami-nia profesora balu sempre esplika katak Tetun ne'e ita hakerek tuir pronúnsia. Quer dizer katak kooperativa ne'e ita uza O ida de'it, kooperativa. Tuir ita-boot nia hatene, iha dalan Tetun liafuan kooperativa ita uza O ida ka O rua? Di'ak, obrigada. Tuir ha'u-nia hatene ka tuir buat ne'ebé maka ha'u aprende iha DIT kona-ba Tetun. Kuandu ita atu hakerek lian Tetun, ita tenke hakerek tuir pronunciation ne'ebé maka ita rona. Entaun kooperativa, kooperativa, kooperativa. Entaun ita hakerek ho O ida de'it, la'ós O rua. Tuir ita-boot nia hatene, oinsá ita hakerek liafuan kooperativa, iha dalan Tetun ita uza O ida ka O rua? Tuir ha'u-nia hatene iha dalan Tetun, kooperativa ne'e ema hakerek ho O ida. Tuir ita-boot nia hatene, oinsá ita hakerek liafuan kooperativa iha Tetun, ita uza O ida ka O rua? Di'ak, tuir ha'u-nia hatene liafuan kooperativa ne'e hakerek ho O rua, tanba baibain ha'u aprende, nune'e mós ha'u aprende iha ha'u-nia eskola, ha'u hakerek liafuan kooperativa ne'e O rua, atu nune'e lee karik kooperativa. Tuir ita-boot nia hatene, oinsá ita hakerek liafuan kooperativa, iha dalan Tetun ita uza O ida ka O rua? Di'ak, obrigada. Tuir ami-nia komprensaun, durante ami aprende aprendizajen iha DIT, ami aprende liafuan kooperativa mak ita uza O rua, mak kooperativa. Tuir akordu ka prinsípiu Tetun dehan hakerek bazeia ba pronúnsia. Entaun saida mak ita ko'alia, ida-ne'e rasik mak ita sei hakerek fali. Entaun ita rasik pronúnsia oinsá? Kooperativa ka kooperativa ka kooperativa. Entaun baibain ita rona, ema pronúnsia mak kooperativa. Entaun ita rona oinsá? O la dada iha ne'ebá, depois la sidi iha ne'ebá. Entaun pronúnsia ba loos de'it kooperativa. Entaun ninia hakerek mak O ida. Iha DIT ami uza O ida, bazeia ba ema nia pronúnsia. Bainhira ema pronúnsia liafuan kooperativa sempre hamosu O ida de'it, la naruk, la dada iha O. Tuir matadalan ortográfiku Tetun nian, liafuan kooperativa uza O rua. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ita-boot sira akompaña ona reportajen badak kona-ba oinsá atu hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak, tuir padraun INL prepara ona. Ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ha'u sente katak ami maluk ona ita-boot sira durante oras ida nia laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. No ami mós espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha semana oin iha loron segunda, ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Bom fim de semana e adeus. Adeus.